Темиҫе ҫул каялла пысӑк хуласемшӗн ҫеҫ ҫивӗч пулнӑ ыйту паян халӑх йышлӑ пурӑнакан пур вырӑншӑн та кӑтартуллӑ. Автомашина нумай пулнӑран урамсенче вӗсене лартма вырӑн ҫитмест. Курӑк ҫине транспорт ҫӳрекен вырӑна лартса хӑваракансем те йышлӑ. Ку ҫул ҫӳреве чарать, клумбӑсемпе газонсене илемсӗрлетет. Шупашкарти Ленин проспектӗнче акӑ паян юраман ҫӗре лартнӑ машинӑсене эвакуацилерӗҫ. Административлӑ саккуна пӑхӑнман автомобилистсен транспортне эвакуатор ҫине хӑпартма халӗ 5-8 минут кӑна кирлӗ. Тепӗр ҫур сехетрен вӗсене Лапсарти штрафстоянкӑна илсе ҫитерӗҫ. Йӗрке хуралҫисем пӗлтернӗ тӑрӑх, кашни кунах пилӗк машинӑран пуҫласа 15 транспорт таран эвакуацилеҫҫӗ. Йӗрке пӑсакансен ӗҫӗ вырӑнтах вӗҫлеме май пур. Ҫул ҫӳрев патруль службин ӗҫченӗсем икӗ понятойпа протокол ҫырӗҫ. Штраф пӗр 1500 тенкӗпе танлашать. Палӑртнӑ вырӑнта хӑйсен машинине тупайманнисен вара полицин дежурнӑй пайне шӑнкӑравламалла. Ӑнлантарса параҫҫӗ, что машинах спецстоянкӑра тунине ӑнлантарса параҫҫӗ, мӗнле каймаллине ӑнлантарса параҫҫӗ, мӗнле документсем кирлине вырӑнта. И мӗн чуль штраф пулассине ӑнлантарса параҫҫӗ веҫ. Каять вӑл, эпир ӑна ҫырса паратпӑр постановлени вырӑнта и протокол ҫав нарушать тунӑ статьяпа. Уже машини илсе кайма пултарать. Кун пек чухне штраф тата машинӑна стоянкӑра тӑратнӑшӑн тӳлеме тивӗ. Машинӑна ятарлӑ вырӑнта хӑварни чи шанчӑклӑ мел. Укҫа та перекетлӗ, транспорт та вырӑнтах юлӗ. Нина Куропаткина, Дарина Игнатьева, Сергей Рябчиков, Республика.